Shalom, man banta kita kerina perpulungen si ikelengi kami bas Tuhan, jumpa ka kita i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta, mari sipesikap ukurta, sidahi Tuhan i bas pertotonta, ertoto kita. Ngataken bujur kami tole man baNdu, Tuhan. Arah perkuah ateNdu banci denga ka kami kerina itaruhken Kam, lako ikut kami muat bagin i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. LayasinNdu kerina perukuren kami bage pe tambahi pengertin ras kengasupen man kami, i bas kami ngaloken KataNdu. Endam pertoton kami dingen pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitap Matius pasal 8, ibenaken ayat 23 seh ku bas ayat 27. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Ipejeneng Yesus angin si meter. Jenari idatasi Yesus perahu, ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Asum erlayar rempet rembus angin meter, seh maka galumbang pe nderpa perahu e. Tapi tunduh Yesus paksa si e. E maka iingeti ajar-ajarNa Ia nina, "O Tuan, sampati min, enggo cilaka kita." Tapi nina Yesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Yesus, isergangina angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Mamang ate ajar-ajarNa e kerina nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken kataNa." Cibarendam Kata Dibata sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabuta. Janah sebagai tema man banta, e me kap, ipeteneng Yesus angin si meter. Salam sehat, mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami i bas Tuhan. Erbage-bage tanda sengget si icidahken Yesus tupung Ia ras ajar-ajarNa. Tanda-tanda sengget, tanda-tanda mujizat si icidahken Yesus man ajar-ajarNa e, enda salah sada bentuk si ilakoken Yesus agar murid-murid ketika bersama Dia, bahkan orang banyak yang mengikut Yesus, mengerti ras nandai tole ise kin si tuhuna si ikutkenna e, emkapen Anak Dibata si dem alu kuasa. E maka i bas perdalanen Yesus ketika berlayar i Dano Galilea ras ajar-ajarNa, murid-murid Tuhan Yesus tupung si e i datas perahu, si mengalami ketakuten si luar biasa. Erkite-kiteken kai, emkapen reh angin meter ras pe galumbang si nerpa perahu si idatasi ajar-ajar ras Yesus i bas paksa si e. Ketakutan si cukup membelenggu kegeluhen ajar-ajar i bas paksa e, si erbahanca i jenda teridah bahwa ajar-ajar Yesus ketakutan, cemas, seolah-olah galumbang ras angin si menerpa perahu e enggo endam akapna pengadi-ngadin kegeluhenna. Ini adalah ujung kehidupan yang mereka rasakan. Seh maka ikatakenna i jenda nandangi Tuhan Yesus i bas ayat 25, "O Tuhan, o Tuhan, sampati min, enggo cilaka kita." Pernyataan si ituriken ajar-ajar Yesus enda man Tuhan Yesus betul-betul menunjukkan satu perasaan kegeluhen si kin enda kebiaren e betul-betul si erbahanca murid-murid Yesus depresi berat, aru atena. E maka ketika murid-murid ngingeti Tuhan Yesus, "Cilaka me kita." Apa yang dia ungkapkan kepada Yesus ketika itu, labo enda salah sada menunjukkan iman percaya mereka yang sesungguhnya kepada Yesus. E maka Maka selanjutna erpalasken renungenta enda si idah i jenda. Betul-betul kai si inanami ajar-ajar Yesus, kebiaren ternyata menghilangkan akal sehat, termasuk iman dan pengharapan kepada Yesus. Kebiaren si inanami ajar-ajar enda menghilangkan sukacita mereka. Ras kebiaren e erbahanca enggo enda bene pengarapen si ndube lit i bas ia nandangi Yesus. Harusna min ketika Yesus ada bersama mereka, uga hebatna pe galumbang e, uga terna pe angin si nderpa kapal e, tentunya mereka memiliki ketenangan karena mereka tahu Yesus yang penuh dengan kuasa ada bersama mereka. Tapi ternyata i jenda kekelengen ni Tuhan, kebiaren enggo mengikat kehidupan mereka. Cilaka kita! Tapi kai tindaken Yesus si idah erpalasken bahanta enda? Yesus menegor murid-murid. Yesus mengingatkan murid-murid i bas situasi si mbiar e. Ikataken i bas ayat 26, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Kebiaren e nuduhkenca bahwa kita kurang beriman kepada Tuhan. Kai si inanami ajar-ajar enda ndai tentuna adi sibaba ku bas kegeluhenta kekelengen ni Tuhan. Tentuna enda kalak si ngikutken Kristus i bas geluhna, langa tentu kinitekenna paguh. Mengikut Kristus melala kang kalak la tek bahwa Kristus e mampu mengubah, menjawab segala persoalan yang dia hadapi. Tapi ternyata arah kejadin enda, Yesus menegur ajar-ajar, Yesus mengingatkan orang percaya. Ternyata adina kita enggo tek man Yesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal e, kita butuh penyerahan total akan kehidupan kita kepada-Nya. Ula andalkan kemampuanta. Ula erkite-kiteken situasi si nderpa kegeluhenta, seolah-olah kita tidak merasa Tuhan itu peduli dan tahu atas apa yang kita rasakan. Tapi arah bahan perpulungenta enda, ibabai kita mulihi enda emkapen. Ketika ajar-ajar Yesus reh ndahi Yesus, enda nuduhken sada kebiaren si enggo cukup berat kal. Kebiaren si cukup berat enda, ternyata hanya Tuhan si ngasup mpengadi angin si meter ras galumbang e. Kuasa Yesus ngasup mpengadi angin meter ras galumbang si nderpa kapal e. Jadi tegoran Yesus man ajar-ajarNa enda ndai nuduhkenca bahwa ajar-ajar Tuhan Yesus e kinitekenna ras penandaina man Tuhan Yesus lenga bo enda payo ras mbages. Karena kamu takut, karena kamu kurang memiliki iman. E maka i bas ayat 27 tole icidahken man banta i jenda emkapen nuduhkenca reaksi ajar-ajar e, bahwa ajar-ajar e tuhu-tuhu memang langa payo penandaina kerna Yesus. Ise kin nge kalak enda makana tuhu-tuhu galumbang pe enda ngikutken katana? Ini adalah pernyataan dari orang yang betul belum mengenal Yesus, amin pe ia enggo enda ngikutken Yesus. Dia belum sepenuhnya mengenal Yesus. Jadi arah bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, piga-piga poin si jadi renungenta emkapen, Yesus memperkenalkan dirinya dan kemahakuasaannya atas kai pe si inanami kita, atas persoalan si menghantam kehidupan kita. Si peduaken, uga belinna pe persoalen kegeluhen si inanami kita i bas paksa enda. Seolah-olah kita nggeluh i bas ketakutan, lanai lit pengarapen, nggeluh i bas aru ate, tapi arah kata enda ibabai kita kembali diingatkan kelupanta ras kelemahenta. Uga belinna galumbang ndai si menerpa perahu ajar-ajar. Uga belinna persoalen si inanami kita nggeluh i bas doni enda. Persoalen e takluk di bawah kuasa Yesus Kristus. Jadi alu litna kata enda ibabai kita kerina perpulungen ni Tuhan. Kita harus mampu melihat bahwa kuasa Allah itu jauh lebih besar arah kerina persoalen-persoalen si lit i bas kegeluhenta. E maka nina Tuhan Yesus, "Ula mbiar, tapi tetap nggeluh i bas kiniteken si paguh nandangi Tuhan Yesus." 1 Petrus 5 ayat 7 ngingetken kita, "Ampeken kerina kearun atendu man Dibata saja, karena Dialah yang empunya kehidupan kita, dan Dialah yang memelihara kehidupan kita." Itulah iman yang seutuhnya. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit dua si jadi diskusinta. Si pertama nina, uga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nderpa ku bas kegeluhenta? Guna njawab penungkunen si nomor sada enda, tentuna jawapen si ibereken kita pasti melala nge enda jawapen si banci situriken. Lit deba mungkin ngatakensa bahwa bencana itu adalah akibat dosa manusia, nina ka deba. Lit ka deba ngatakensa bencana itu erkite-kiteken Dibata lanai atena keleng man banta ras si debanna. Tapi penungkunen si nomor sada enda diingatkan kembali kepada kita. Dibata e seh kel atena kita kelengna. Dia peduli dan mengerti akan apa yang kita rasakan dan hadapi untuk saat ini. E maka arah kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Uga kita enda iperhadapken ras situasi bencana si nderpa kegeluhenta. Ingat, Yesus sudah mengalahkan kuasa setan. Yesus sudah mengalahkan penyakit. Yesus sudah mengalahkan kerina bencana-bencana. Yesus sudah mengalahkan kerina kuasa-kuasa si terjadi i bas doni enda. Bahkan Yesus memenangkan kuasa kematian. Artina enda ibabai kita kerina, diingatkan kembali man banta arah kata enda, bahwa kerina bencana si reh nderpa ku bas kegeluhenta la man kebiarenken. Karena Tuhan telah menaklukkan itu. Tunduk ia man kuasa Dibata. E maka ula nari kebiaren jadi ulu gegehta. Pebelin pengharapen, pebelin kinitekenta, dan percayalah bahwa Tuhan mampu mengalahkan segala hal yang membuat kita takut. Pindo gegeh man Tuhan, dahi Dibata arah pengendesen si total nandangi kuasaNa si mbelin si nemani kita segedang kegeluhenta. Si nomor dua, kai nge si nibahanndu kune reh perbeben bencana alam ku bas kegeluhenndu? Si nibahan kita e me ajar-ajar ndai, dengan apa adanya dia minta pertolongan kepada Yesus. Erkite-kiteken, arah perikopta i bas kita ngorati Kata Dibata enda, teridah tuhu-tuhu kai si jadi kebiaren ajar-ajar. Dengan penuh kuasa yang ada di dalam Yesus, Dia menenangkan situasi yang membuat murid-murid-Nya ketakutan. Kita pe bage ka, sidahi Dibata, sidahi Yesus Kristus, ras pe kinitekenta e, bahwa kita aman dan terpelihara oleh kuasa Yesus. Ketakutan tidak mampu melihat kuasa Tuhan, tapi dengan ketenangan dan iman, percaya, kita diselamatkan oleh kuasa Yesus, si mereken ketenangen i bas kerina persoalan ras perbeben kegeluhenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Imuliaken ras ipuji kami Kam, Tuhan. Dibata si mbelin kuasaNdu si nemani kami, si menyelamatkan kegeluhen kami i bas kerina kebiaren-kebiaren kami. Pasu-pasu kata si ipeseh kami arah renungen bahan perpulungen jabu-jabu enda. Enda me pertoton dingen pengarapen kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.